lemini ingcwele kuYehova uThixo. Musani ukwenza isijwili. Ningalili. Ngokuba babelila bonke abantu bakweva umyalelo lo. Apha sihlobo zami uEzra noNehemiya badibene kusemveni wokuzaliseka kwama-70 eminyaka. Abantwana bakaThixo behleli ekuthinjweni bayihlala ke lo minyaka. Inkosi ke mayibonge. Xa behlala lo minyaka apho ekulo meko ingena ude ndingihamba enzulu kuyo. Ithi iBhayibhile yam ibali kale ibalisa lento ukuqaleka kwayo lento kwangonyaka ka607 before Christ, apho kuthathwa khona abantwana bakaThixo bethathwa zintshaba zevangeli kwilizwe ebebezalelwe kulo nebebekhulela kulo besondliwa kulo. Baxathazeliswa ke zintshaba de ziyobaphosa ezantsi emilanjeni eBhabheli, apho zazifika zibangcungcuthekisa khona, zibabiza izango zengoma zisithi kubo sivumeleni ingoma yaseZayoni ngoba siyaniqaphela bani ngabantwana beZayoni. Bathi bona kodwa ke noba kunjalo, phambi koba bayenze loo nto bazixhoma iihadi zabo, baxhoma emingcunubeni kuloo ndawo, kuloo milambo yaseBhabheli. Ithi iBhayibhile yam ke bathetha amazwi athi asinako ukuvuma ingoma kaYehova uThixo emhlabeni welunye uhlala. Inkosi ke mayibongwe. Kuyacaca into yoba ingoma zikaYehova uThixo azivunywa noba kuphina. Zikhona iindawo apho kuvunywa khona ingoma zenkonzo. Mayibonge inkosi. Ke ndibheke nakwezinye iindawo ndingenawude ndibize ngegama. Uthi xa ugqitha uVubatsheni kucula inkonzo phaa, kucula ingoma secaweni. Ingoma zenkonzo xa ujonga isimo esi sendawo le iculwa kuyo, hayi mana ayifanelekanga. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ke noko kunjalo ndizama kuyaleza into ethi kule ndlu kesikuyo phansi kwale ntente, uzuthi kule ndawo uhleli kuyo noko ukusuka namhlanje uthi umfundisi uMadolo wayithetha lento emngcwabeni kaMathondolo into yoba ingoma zikaYehova uThixo azihambe zivunywa nje noba kuphina. Haleluya. Ziyakhangelwa indawo zokuvunywa kweengoma zikaThixo. Apho ke ngokunake bathe xa besuka bayobekwa ke ngokunake kuloo ndawo yasekuthinjweni. Malibonke igama lenkosi kwilizwe laseBhabheli. Ithi iBhayibhile yam ke ndiyayibalisa nje lento andikayishumayeli, ndizama ucacisa into ethi zenive uba isuka phi. Inkosi ke mayibongwe. Ngoko ke xa beseleke ngokube phaya bahlala kwixesha elide. Inkosi ke mayibongwe. Njengoba ndisitsho ndithi kwade kwakhweletha uThixo emveni kokuzaliseka kweminyaka engama-70. Malibonke igama lenkosi. Wathetha kukumkani owayephethe apho, wekumkani ephethe ipesi. Haleluya. Wathi kuKoreshi jonga khulula aba bantu bagoduke, izalisekile ixesha labo ngoku. Malibonke igama lenkosi. Rhalela ke uba beyingeyonto uba mhlawumbi kanye kusemngcwabeni ke ndiyiqalele le nto ngokuyithetha uba kwenzeka ntoni uze kufike loo nto. Malibonke igama lenkosi. Zama ukuthi mzwasekhaya ndanibulisa nonke zidwangube zihlwele nani zihlobo, mafana nkosi, zi-officers zasembusweni uba zikhona ke ezinye endingazibonanga. Ningathi lo mfo utheni na ingathi akabulisi nje usuka ngene emxholweni. Noko ndizama ukuthi ngaloo nto nindimamele. Protocol observe. Thank you. Apho ke ndizakhona ke ndizama ukuthi mzwakwethu bendizayithetha ke lento kwabakho imosharha yokudelela kwabantwana emveni koba uyise ebhubhile. Amen. Lo mntwana wanyola umbuso wamaZulu. Inkosi mayibongwe. Wasuka wathatha impahla okanye izitya. Malibonke igama lenkosi. Izitya zasecaweni, izitya zomthendeleko. Ithi le ntwana xa igqiba yenza itheko. Yawugqiba ukwenza itheko ibize ii-VIPs zayo, ibize abantu ababalulekileyo, imeme. Amen. Yawugqiba ikhuphe ezazitya ziphaa ezazibekiwe
uSheshbhatsare mhla sazigodusha ziyobekwa kule ndawo ndithetha ngayo ndithi kuseBhabheli. Inkosi mayibongwe. Kaza sipha izikhuphi iyotya ngazo ke ndithethe into ethi yayisela ngaziwayini. Ibonisa into yoba ibaxabisile abantu bayo. Thatha ke ngoku ke iglasi zomthendeleko yasebenzisa kakubi yenza loo nto. Izwi ke lenkosi lithi wakhweleta apho kuThixo. Amen. Kwabonwa kubhala isandla edongeni singena ngalo. Sindandazela isandla phezu kwentloko zabantu. Haleluya. Ngokahlela apha ithi iBhayibhile yami ngokahlela apha uBheleshatsare. Haleluya. Ujonga abantu bona abantu bengajonganga kuye. Abantu bajonga enhloko yakhe. Xa jike jonga inhloko ubona isandla singummangaliso. Nkosi yami. Sindanda phezu kwenhloko singena ngalo. Kanti kufika ixesha lokukhululwa kwabantu. Haleluya. iBhayibhile yami ithi ke yiloo mini ke bathi xa besuka abantu. Haleluya. Bezawunduluka ngokwegunya likaThixo ethethile uKoreshi lithi bali lam uBheleshatsare la kumkani usahlela apho yena ezonwabisile. Inkosi ke mayibongwe. Isondeza into ethi ke kulonto xa iyonke baphuma abantu ingade sike ndiyithethe yonke. Baphuma abantu yanqumlela bali bahamba endleleni. Malibonke Nkosi. Bahamba. Xa behamba apha endleleni bakhona abantu abahamba nabo. Amen. Bakhona abantu abahamba nabo. Nkosi yami. uYeshua unyana kaYatsodaki uhamba nabo. uSheshbhatsare uhamba apha. uZerubhabheli ulapha. Kuyenyuka kuyagoduka. Lithi bali lam ke ngoku ngexesha kubhekwa pha uEzra wenza lento kuthiwa imessage. Amen. Nithi intoni eligama layo? Wathumela uWhatsApp. Emthumela kuNehemiya. Wathumela uWhatsApp. Xa ijonga uNehemiya le message yale WhatsApp akayihoya. Yini Nkosi yami. Waphinda uEzra wathumela imessage. Thumela imessage uEzra. Haleluya. Into ayicingayo uEzra njengoba ehlela apha nje unento ayicinga uthi thini kanene kuthiwe mabagoduswa abantu beye kwilizwe labo ebabethathwe kulo. Inkosi mayibongwe. Ikhala likaEzra ewe bakhulula abantu kodwa xa bezawufika apha bazawufika ingxaki khona. Yile nto afake imessage. Eyesibini imessage wayijonga uNehemiya wayifunda yathi imessage hey Nehemiya kulungile abantu bayeza kodwa bazise lento xa bezawufika apha ekhaya kule ndawo bakuyo izindlu namakhaya abo adiliziwe abasenazindlu abanandawo yokuhlala. Inkosi ke mayibongwe. Malibonke igama lenkosi. Xa kuqala sona loo nto kusothuka kuloo nto. Inkosi mayibongwe. Ithi bali lam wathatha iqongo uNehemiya. Amen. Wenyukela phezulu kuba abantu baninzi. Amen. Waqonda into yoba kukhona into ethethi phaya abanye abantu baphelele endleleni kubantu ababephuma apha baphuphile. Kwezo zihlobo zilapho azisenabantakwabo abasenodadewabo abasenobhuti bawo. Malibonke igama lenkosi. Ngoba indlela inde kuyabhutshwa endleleni. Ibali ke ngoku xa lifikelela kuloo ndawo waqondakala into yoba uNehemiya makaxelela abantu into yoba madoda kubhujiwe ngabantakwenu. Haleluya. Swelekiwe ngawudadewenu. Haleluya. Xa ifika uNehemiya enyuka phezulu xa ilethule elidaba ithi iBhayibhile yami babelila bonke abantu bakuweva lo myalezo. Bakhala abantu besiva kabuhlungu bengathuthuzeleki. Malibonke igama lenkosi. Wenyuka uEzra noNehemiya xa ifika phezu kweqonga wajonga ebantwini wathi bantu bakuwethu madoda nabafozi baseJerusalem nakule mzisi meqala kwawo mamelani le mini yimini engcwele kuThixo musanukwenza isijwili seningakhali. Haleluya. Ake ndibuze ingayenzi indele sayinqumla bentshiya
Ntoni lento ibangela uba kuthiwe imini yokufa imini engcwele kuThixo? Nkosi yam. Malibonke igama lenkosi. Ndirhawuleke ningaphumi bazalwane. Ndiyayoyika into yoba ke ndaphuma apha ndiqhumayo. Nawungandibambi, nawungandikwazi undibamba. Yintoni ibangela loo nto? Haleluya. Le nto ibangela loo nto nantsi ndinichazele. Kaloku namhlanje nanku Mathondolo lelapha, nanku Mzoxolo lelapha. Bayalila oodadewabo. Liyalila ilizwe lasePofolo. Amagala onke. iRaymond Muhlaba iyakhala. Ilahlekelwe. Haleluya. Bayakhala. Ndimepha ke namhlanje ndithi ngale mini yokulala kwaMathondolo eswelekile esishiyile musanukulila musanukukhala zeningenzi nasijwili ngoba le mini ingcwele kuyawuvuthika. Mayibonke inkosi. Lethi bangibanditho bazalwane bam nani bodade wam ndifuna unazisa lento ngemini yokuzalwa kukaMathondolo ngo-1983 zange kubekho abantu abangaka. Makaphakamise isandla umuntu othi ndiyaxoka. Hallelujah. Nika a few minutes. Akekho tata. Kodwa namhlanje ungqengqe ngomqolo. Inkosi mayibongwe. Abantu abamthandayo ubashiyile. Inkosi mayibongwe. Namhlanje ke ngoku ekubeni bayingqengqe ngomqolo kugcwele abantu. Yinto lento ibangela loo nto. Nabo bantu ngemini yokuzalwa kwakhe zange abekho abantu abangaka. Yayingabazalisikazi kuphela abantu ababekhona, kodwa namhlanje kugcwele amadoda. Yayingabafazi bodwa ngemini yokuzalwa kwakhe, kodwa namhlanje kukho amadoda enjengathi anentloko enkulu engaziwayo. Inkosi mayibongwe alapha kule mini kaMathondolo ngoba imini yokufa ingcwele. Haleluya. Ngaphezu kwemini yokuzalwa komuntu utsho silumko sasebhetesayida uSolomon wakudala incwadi yentshumayeli. Inkosi mayibongwe. Haleluya. Hey, ilungile imini yokuzalwa komuntu ngaphezu, ilungile imini yokufa komuntu ngaphezu kokuzalwa komuntu. Haleluya. Yile nto ke ngoku ndithetha lo mazwi ndithi xolani mzosebhofolo, xolani nonke hlobo nani mafana nkosi. Le mini imini engcwele masivuyele siphiyoze sazi into yoba uThixo le mini uyayazi. Haleluya. uThixo le mini uyayazi. Ngoba uba bekungenjalo ngeke kungekho le mini yoba kugcwala abantu ngohlobo kwaphupha umuntu. Inkosi mayibonke. Yiyo le nto ke wabona ezinye inhlanga zinento eziyenzayo xa kuzalwa umuntu zilila zonke zenza isijwili. Amen. Yaqoma niyazazi izo ndlela ziyakhala kunjalo nje kubebuhlungu lo mini ngoba zithi uzayo embandezelweni, uzayo kuThixozeni kwamazinyo, uza phakathi kwabantu abazamenzela amayelenqe nabantu abazakumenzela amabhunga bacinga ezo zinto, kodwa ngethi abhubhe ezo ntlangezo zenza itheko elikhulu. Hey Nkosi Inkosi yam. mayibongwe. Zenza itheko elikhulu. Sivuye sithi khululekile embandezelweni. Namhlanje ke ndithi lo nyana ke wakwaMathondolo uMzoxolo ukhululekile. Abantu abebesithi kuye ngexesha lokuphila kwakhe, ye madoda uthi kuyasinceda ngoba lo mfana usifakela ukutya endlini. Haleluya. Xa iphupha ngehlobo ngoku isisolo sabo bawuphinde bakuthole isitya somgubo kubani. Haleluya. Abantu bebhola bayatsho ngoku into yoba silahlekelwe. Umbuzo ngowento yoba uba uMathondolo bekade enegalelo ebholeni, eli galelo lakhe sabe siphinde silizuze kubani. ANC nansi namhlanje itsho ime apha ithi ngayilahlekelwe, kodwa ke ngoku ndithi kuni nonke nihleli kule ndawo nansi into endithethayo, xolani ningenzi isijwili ningamlileli. Haleluya. Imini le ingcwele. Malibonke igama lenkosi. Ndizama ukuthi ke mzakwethu yiyo le nto ndithi ke makuqalwe laa ngoma ithi babuyise. Ndingayithetha ke uyive kakuhle. Malibonke igama lenkosi. Ngoba ngeli xesha kuvuma le ngoma, yazi le ngoma ivunywa ngabantu abatheni. Mamela ndinichazele, ndirhabulisa nje. Ivunywa le ngoma zii-major prophets, abaprofeti abakhulu. Ivunywa ngu-Isaya,
ivunywa nguJeremiya, ivunywa nguHezekiya, ivunywa nguDaniel. Bayakhala bakhalela konzakala nokulimala kwabantwana babantu. Uthi asegqiba athi uyezile kula madoda athi Nehemiya masiqale laba bantu, kodwa noma bayafika kule ndawo sebazi le nto intoba noko ke ngoku singamakhoboka. Haleluya. Uthi sesibaxelele izimani noba singamakhoboka nje, kodwa ubukhobokeni bethu uyahova uThixo akasilahlanga. Nkosi yami. Uthetha nabantu abalilayo. Nangoku ndiyaqiniseka intoba kwabantu abathathi ngoku ngene bukhobokeni. Nkosi yami. Inkosi mabenathi. Kukho into endifuna ukulumkisa kuyo. Ngelinye ixesha ungathi ulikhoboka kanti wena ulikhoboka lento oyithandayo. Yo. Into ebangela uba ube likhoboka nguwe, uzikhoboka ngokwakho uyazenza. Uyazi uyazikhoboza? Uyazikhoboza. Ngoba lokhu abantu bangazilimbona noko nixolele madoda amakhulu. Ndinibele manixolele. Oyini izinkosi. Ndingabethwa lezi. Abantu abadala ngakabe ngenyawo ko. Amen. Uthetha lo mazwi lomzalwane. Uthetha lo mazwi. Ndifuna usondeza into ethi ke sesibujonge ngokubukhoboka bethu. Inkosi mayibongwe. Ngoba abanye abantu baseqaphela nangoku bangayithetha lento. Babona into bathini? Siyangena ebukhobokeni, kufuneka sizame ngendlela zonke ukuphuma ebukhobokeni. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ndingayithetha into ethi njengoba nibona nje ilizwe lonakele. Amen. Nkosi yami. Hayi andinayiyeka kancinci kodwa. Ngiyabona ngixelele. Uyazi intoba uze kube kwitoyitoyi ngoba kutheni? Imanga liba kube kwitoyitoyi kwakumke ilizwe liphuncuke ebantwini. Liphuncuke ebantwini. Amen. Nkosi yami. Ngiyahalela ke yimi ndikuxelela. Amen. Ngiyahalela ukuxelela uba kwakutheni zokujiya. Amen. Haleluya. Nto nje lula nje. Amen. Uyabona xa egqiba lo mzalwane uthetha into ezimbini. Uthi uyabona insikelelo imkile kuwe. Ayophindi ibekho. Uyabuza lona hayibo ibikuphela kwayona. Yini madoda ibikuphela kwale nsikelelo? Kanti into ebangela leyo ilizwe lakhe. Kanti ilizwe ngithetha ngamandla nethamsanqa ngensikelelo ilifa. Amanye ndifa kakuhle. Ifa lakhe libiwe ngumninawo wakhe. Ibe ngomnye umuntu. Inkosi ke mayibongwe. Ithi ngona ke insikelelo ngona uyabona ke wena uyawuphila ngolhlobo. Uyawuphila ngeqele lakho. Yeah. Ithethe yonke? Amen. Uyawuphila ngeqele lakho. Kunjalo nje iyawuthi zisuka ijokho entanyeni yakho wena uyaphule udlokove. Malonke malenkosi. Mandingangeni kule ndawo. Kana ngiyahalela ukubona nje ndikuxelele lento ebangelezini. Into nawe khaya siyaziphosa izinto. Haleluya. Mamelani ke bazwa kwethu. Nawo into endiza kuyenza ukuthi ke ngalamazwi nani niyayazi into ba kuyakhalwa ngaphandle lapha. Kuyakhalwa. Andinawo ithethe into ethi ke nangoku uyabona mazikugcwele abantu bokufika. iBhayibhile ithi ilizwe lakho kwethu liza kuthathwa ngabantu basemzini. Malibonke igama lenkosi. Ujanje thina sijike sibe ngabakhonzi. Haleluya. Kodwa kandithethi loo nto into endisondeza yona. Bethenda ngakuthe. Mara sendilibele mandifuna ubheka kwenye into. Ngoba le Bhayibhile yami iyandixelela into ba zonke izinto zinamaxesha wazo. Apha ke kuna ke ndithuthuzela abantu abalapha ekhaya nabantu basebhofolo. noRaymond Muhlaba ngokubanzi neBethesda ngokubanzi nabantu bamagala ngokubanzi bathuthuzeleke. Ithi iBhayibhile yami banoyolo abakhethamileyo ngokuba bayekonwatyiswa bona. Mamelani ke uyabona ngoku inhlungu yenu nikhethamile ngoba nishiywe ngumuntu enimthandayo. Nikhethamile ngoba nishiywe ngumuntu onobubele. Inkosi mayibe nikhethamile ngoba nishiywe ngumuntu ebenemisebenzi. Inkosi mayibe nathi akumnandanga ukushiywa ngumuntu onjengalo. Halibonke igama lenkosi. Nenkonzo uqobo ikhalazela ukushiywa ngulo mzalwane. Inkosi ngoba yazi imisebenzi neziqhamo zakhe. Inkosi ke mayibonge. Ithi ke ngoku into ethe Xhosa imoto ilandelwa lithuli layo.
Hallelujah. Mamelani ke masingakhethami nje masazi into yoba ekukhethameni kwethu ukhona umuntu oza kwesenzela ntoni intuthuzelo. Kantithi banoyolo ithi banovuyo abakhethamileyo. Ndizoyenza msinyane. Abanye abantu bayakwazi ukukhethama kanti ngoba ekhethamile nje ukhethamele umphefumulo. Yo. Ungaze uyapha eqalwa kwaGeorgius apha ngafika kwaGeorgius ufika kukho umuntu ohleli kanisizi eqalwa komnyango ekhethamile uthi ngoba umbona ihloba lilo uthatha impahla zakho uthi man khawuncede ndibambise apha ngibambela siyabuya ngisangena apha kube yalibona elisisi malibonke igama lenkosi umshiye torho evume zithi enkosi ndakuqhilela. Hallelujah. Ungene kwaGeorgius mandithi uthenga ugqibe xa uphinda uphuma uthi pharu uphila umndenelapha umkile umkhethami niba wajonga abantu abakhethamileyo ngelinye ixesha angakhethama umntu kanti ukhethamele ukuba Nkosi yam. malibonke igama lenkosi. Banoyolo abakhethamileyo mandizama ukuthi ke sijonge le ndaba yokukhethama kwethu senibajonga abantu yazi ba ekukhethameni kukhona ingxaki ndiyangixelela nyani. Malibonke igama lenkosi. Ndake ndambona umntu mna. Hallelujah kwela lasekhona. Okay, ngubili laphansi. Ngosithatha. Hallelujah. Banoyolo abakhethamileyo. Malibonke igama lenkosi. Dilumkisi into yoba ke ngoku nani senazi noba nikhethamele ukushiywa ngulo mfana ongumzoxolo. Malibonke igama lenkosi. Senazi into yoba likhona uyolo. Amen. Ndike ndabona intaka apha ekuthiwa ikhalanga. Ndabona umhlolo. Phaa kwezaa ntaba zaseBarkley sinendawo ke phaa kuthiwa kuthe Drakensberg Mountain. Indisondeze ke ndizoyeka. Thethe ngokhethama. Yazi into eyenzekayo. Ndimane usondela mphathi sihamba nomnye umfundi ndithi hey izinja ziyikhonkothe siphinde sibuye umva. Into ke theni le hleli kalisizi khethame phezu kweliwa ndithi emadoda hayi man yintoni itheni into akidelela ndithi hey ayishukumi ithathe ngondijonga nje ogqiba ikhethama mna emadoda yakhethama kalisizi nje le nto akitheni bathi abantu abazazi izinto kuthiwa mntaka Madolo yabona xa selikhethame ngohlobo inkunzi ekhalanga le. Hallelujah. Into abangeli balikhethame lonjenje lishiywe ngumlingane akumnandanga ushiywe ngumlingane. Hallelujah. Nalo ushiywe kumathondolo emthanda nakuye silithuthuzeleka wathi umntu kum jonga into ezakwenzeka jamba likhethame ngolu hlobo nje linde imini yalo ngemini yokugqibela lizasuke lehle lokwehle ezantsi lothi folo ngohlwemithini phela into ibithetho. Inkosi mayisikele ifune kwelisilayo ngoku naphakathi. Amen.